kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Sope lenga si benai kebaktin minggunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa si ipuji isembah kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu i bas wari enda, Tuhan. I ja ka iberekenNdu denga kami waktu ras kesempaten guna ngikuti kebaktin Minggu GBKP Gayo i bas wari enda. Bapa kami si badia, mindo kami, Tuhan, kerina kami anak-anakNdu si ngikuti ibadah enda. Kam hadir i bas pusuh peraten kami, Tuhan. Kuasai Kam kami kerina alu pimpinen kuasa KesahNdu si Badia, maka i bas ingan kami nari pe kari, Tuhan, banci ikuti kami kebaktin enda alu mehuli. Ertoto kami nandangi liturgis kami, Tuhan, si mbacaken kari kerna KataNdu, Bapa. Pimpin kami alu pimpinen kuasa KesahNdu si Badia, maka i bas ia kari mbabai kebaktin enda, Tuhan, tuhu-tuhu kerina ratur alu mehuli, gelarNdu pe tetap termulia. Bage pe ertoto khusus kami nandangi pendeta kami si nehken kerna KataNdu, Bapa. Urasi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, bere tole hikmat kepentaren man bana, gelah i bas ia nehken kerna KataNdu man kami kerina kari, Tuhan, tuhu-tuhu KataNdu si banci menghidupi kegeluhen kami i bas masa pandemi enda. Bujur ning kami, Tuhan, nandangi song leader, pemusik ras tim syuting pe, Tuhan tetap si berkuasa i bas ia pribadi lepas pribadi, gelah sepanjang kebaktin kami enda, bena-benana pertengahen seh pendungina kari, Tuhan, kerinana maba kemulian man Tuhan saja. Bujur ning kami, Bapa, i babo si e kerina, sasapken Kam salah dosa si nibahan kami, gelah tetap kami layak metunggung, mindo perkuah ate Tuhan segedang-gedang kegeluhen kami. Iendesken kami kebaktin kami enda ku bas tanNdu, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan ras Juru Selamat geluh kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Gia i bas situasi pandemi COVID-19 nderpa kegeluhen doni enda, tapi sigejapkenlah uga belinna keleng ate Tuhan nandangi kita. E maka i bas jabunta kita beribadah, radu ras kita kerina ertoto man Tuhan, gelah iberekenNa gegeh man banta, kerina ngawan perpulungen i japa pe kita ringan. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggunta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 80 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan harus tetap mpelimbarui diri gelah ras ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna penggejapen pengarak-ngarak Dibata. Sipuji Tuhan ras kita rende. Mari sura puji. Kebaktin Minggu GBKP njayo enda, lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Johanes 7 ayat 17. Erpalasken kata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, meteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kalak si tegu Dibata, em si lembab kin ukurna, man si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e endesken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh, i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras kita rende. Perpulungen ersadalah, ikutken pedahna, bas kinitekenna. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo jujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirita, gelah dirita jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirita jadi dalan Dibata pekena-kena gerejana? Paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ras kita rende. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, Aku nehken katana man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan. Amin bage gia Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosata enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende. Gundari enggo seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Daniel 1 ayat 17 seh 21, katana bagenda, "Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina, janah i bas si e si ngenana kal ate raja e, e me Daniel, Hananya, Misael, ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ola kenca la kai gia penungkunen raja ntah pe persoalen si kuga gia si bahan raja, anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajan e. Daniel tetap ringan i bas istana, seh ngayak Kores raja Persia naluken Babilon." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Sope si begiken Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas Minggu GBKP njayo enda, marilah sipebulat lebe ukurta alu ras kita ertoto. Ertoto sibenaken. Kemulian si meganjangna i bas Kam kap ngenca, o Jahwe, Dibata kami si ni Surga. Ngataken bujur kami man baNdu i bas wari enda, sebab i bas kerina situasi kegeluhen kami, Tuhan, tek kami, Kam tetap si erkuasa i bas kami. Lebih-lebih i bas suasana Covid si bagenda mengeriken, tek kami, Tuhan, la ndigan pe tadingkenNdu kami. Janah i je me kemungkinen kiniteken kami iuji. Kuga gelah banci doni enda jera? Kuga gelah banci manusia mengerti maka kai pe labo lit gegehna? Tuhan, adi bage Ndu, arah rehna wabah enda, reh ulina kepe kerina manusia. Tuhan, pebaharui kami, gelah reh payona kami sebagai anak-anak Tuhan. E maka i bas kesempaten enda ate kami ndengkehken KataNdu si badia. Bagi tersurat i bas PustakaNdu si Badia, Kamlah, o Tuhan, ngerana arah kemahenNdu. Ajari Kam kemahenNdu enda, o Tuhan. Bereken Kam Kesah Si Badia, kesah kepentaren si rehna i Surga nari. Maka kemahenNdu metunggung ras beluh pe nuriken kai si nisuraken Kam i bas wari si sendah ku tengah-tengah perpulungenNdu. Sebab kemahenNdu pe ngaku, kemahenNdu manusia biasa, si memang labo pulah i bas permasalahen nggeluh. Tapi adi Kam, o Tuhan, si nuruh ras makekenca, tek kami maka sura-suraNdu e me si teridah wari enda. Ngerana dage Kam, sebab kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas wari Minggu si sekali enda, i ja gerejanta GBKP bengket ku bas Minggu Njayo enggo 80 tahun dekahna. Ibuat i bas padan si mbaru nari, e me kap i bas surat Rasul Johanes si pemena. 1 Johanes pasal 2, kuogeken kari mulai i bas ayat 14, seh kari ku bas ayat 17 secara tunggal, katana nina bagenda. Perentah si mbaru. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena, seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Seh i jenda kata enda. Selamat wari Minggu, mejuah-juah, salom man banta kerina. Turang senina, i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari si sekali enda, enda sebagai latar belakangna sitik. Kuga Rasul Johanes nulisken surat enda? Sebab lit me pengajar-pengajar si sesat, si nina ikatakenna bahwa doni enda doni si jahat. Janah ise si tuhuna si tetap erpengharapen nandangi doni, ise si tetap ngandalken masalah doni enda, atau alu kata si deban, ise si megahken masalah doni enda, e kerinana enggo papak, kira-kira bagenda. Jadi, Rasul Johanes si tuhuna turang senina i bas kekelengen Tuhan, ia pesikap kai kin si tuhuna pemahamen kalak e masalah doni enda. Sebab engkai? Inget, ndigan pe la banci kita membenci doni enda, sebab i bas doni enda denga kita nggeluh. Kuulihi, ya. Ndigan pe la banci kita membenci doni enda, sebab i bas doni enda denga kita nggeluh. Ndigan pe la banci nembeh ateta doni enda, sebab je denga kita man. Ola kari, isak-isakkenndu ka doni enda, berarti kita salah. Persoalenna turang senina i bas kekelengen Tuhan. Rasul Johanes si tuhuna i jenda ngatakenca, kuga si tuhuna kalak Kristen e sebagai kalak si tek nandangi Tuhan, mampu mengelola doni enda, gelah ola doni enda gambaren ilahina, ola doni enda sebagai dibatana, tapi e merupakan inganna nggeluh. Ras tek ia, lit nge kepeken Dibata si meganjangna kal, si engkuasai, si erkuasa, ras si engkelengi manusia. Dage, i bas khotbah enda ndai lit isingetken, enda dahkam merupaken perentah si mbaru. Adi iogendu ndai selanjutna, maka enda lanai bo ikatakenna masalah perentah. Lanai bo e ikatakenna bagi perentah, tapi enda enggo situhuna bagi sada pedah. Maka nina, lit i jenda ndai telu ikataken golongan-golongan manusia, ntah pe kelompok klasifikasi manusia. Si pertama ndai kuogeken mulai i bas ayat 14. O anak-anak si kitik denga. Berarti tujuan surat enda, kalak si memang banci saja langa bo lit pengertinna kal, tapi enggo ibegina kata Dibata. Kai nina i jenda ikatakenna, "Kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa." Inget ya, turang senina i bas kekelengen Tuhan. Arah kai nge kapndu anak si kitik e banci itandaina Bapa i Surga, adi labo kin arah orang tuana jine ngasup petandaken Dibata e arah lagu langkahna, arah pengeranana man anak si kitik denga. E maka inget ya, tanggung jawab orang tua. Ula kal kita alpa, ula kal kita salah, tapi inget, tanggung jawabta orang tua e memperkenalken Dibata Bapa e arah cara-cara kegeluhenta man anak-anak si kitik denga. Si peduaken, lit ndai i jenda ikatakenna, e me kap nina, "Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda." E man orang tua. Tentu enggo sieteh ise kin orang tua ningen e die. Si enggo ikataken mulai erjabu ku datas, enggo banci ikataken kalak kelompokna ntah pe igolongken orang tua. Kepeken bagi ndai enggo isingetken, orang tua pe sangat-sangat menentukan ku bas praktek-praktek kegeluhen, praktek-praktek kiniteken anak i tengah-tengah jabu, i bas kiniteken orang tua e sendiri. Jadi dah kam radu ras kita meteh, ise kal kin nge kapndu usihen anak e, adi la kin orang tuana lebe. Sebab pada dasarna orang tua e nge si ndeherna kal lebe ras anak. E maka inget ya, Rasul Johanes mpersingeti pedah enda, maka pedah enda pe isehken man orang tua. Si peteluken, lit i jenda ikatakenna, "Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh, Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat." Kalak si nguda adi ninta i bas gereja enda, em kalangen permata. Permata e me kalak si megegeh denga. Tapi i bas kegegehenna e, ate Tuhan, sue ras kai si ianjurken Rasul Johanes, ola kal sempat anak-anak si nguda enda pe salah langkahna, tapi tetap megiken ras ndalanken pedah Tuhan. Dage, i bas si telu golongen enda ndai, kai kin si tuhuna si ipersingeti oleh Rasul Johanes? Agak mirip ras kai kin si tuhuna ikataken i bas pengajar-pengajaren sesat ndai? Kai nina? "Ola kelengi doni enda ntah pe kai si lit i bas doni enda, sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa." Bapa ningen e, e me kap Dibata. Ulih ya, Bapa nina i jenda, e me kap Dibata. Memang turang senina i bas kekelengen Tuhan. Sadar la sadar kita manusia, melala kal kita memang menilai sekalak-sekalak jelma i bas harga dirina, e me arah kinilitenna. Kuulihi, melala kal kita enda i bas menilai, menerima seseorang itu dari apa yang ia miliki. Kasarna kal, adi kune sekalak jelma e kalak bayak, minter beluh kita ngatakenca, bicara kin dah kam kata-katana e, seri pe isina ras si ibelasken kalak si deban, tapi ban mesera baban geluhna. Teken kita belas-belas kalak si bayak ndai. Engkap maka bas motor ah lit je isingetkenna. Kai nina, "Ula perpusuh adi mesera. Ula perpusuh adi mesera. Ula pergelut adi mesera." E maka lit kai katakenna, "Lit maka meha gampal," nina ka maka tehndu. "Lit maka meha gampal," nina ka maka tehndu. E maka tehndu, adi si ukur-ukuri i je, kalimat-kalimat sada ndai, e si tuhuna nuduhken ku bas penilaian seseorang itu, kadang-kadang kita menilai dari apa yang dia miliki, katakanlah dari kekayaannya. Kuulihi, sekali enda kita ibabai turang senina i bas kekelengen Tuhan. Ola ndigan kal pe kita sempat mengilahiken doni enda. Bage pe kerna kai si lit i bas. Ise pagi manusia si tuhuna, ukuren-ukuren nilaina ibahanna kerna kai si lit i bas ia. Katakenlah kebayaken-kebayaken doni enda, e si tuhuna, kukataken, e kita sudah mengilahikan doni enda. Ingat, tuhu rejeki e banci saja beda-beda iberiken Dibata man banta kerina. Bagi kalak perjuma, jah lit jumana 1 hektar, deher ne ka lit jumana 1 hektar, radu-radu nuan page ia, langa bo tentu seri buena datna buahna, langa tentu. Adi bage kapndu, banci nge kapndu e arah beluh-beluhta? Mungkin lit nge kebeluhenta, tapi ingat, e kerinana turang senina i bas kekelengen Tuhan. Adi labo kin bekas campurtan Tuhan, e berarti banci kita gagal. Kuterusken ka. E maka nina i jenda masalah doni enda, kai nina? Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si iidahna, janah ngena atena, seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe la reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Adi i bas terjemahan bahasa Indonesia, lit si tuhuna ikatakenna i jenda, maka kepeken si mengga ate, nina i bas bahasa Indonesia, keinginan daging dan keinginan mata, serta keangkuhan hidup. Memang payo kin, i ja kenca pagi penggurunta terjeng pengenen matanta. Ngendu pagi ya. Lit nge kalak si bage gelgel bahagiana jabuna, ndeharana ras perbulangenna bahagia kal. Tapi adi enggo mulai si tuhuna matana jadi penggurunna, idahna kebayaken kalak e, enggo bahaya kal. Banci reh nina, "Kam kai maka la bagi perbulangen kalak ah bayakna," nina man perbulangenna e, enggo mulai ceda. E maka kuulihi, Tuhan bereken mata enda man banta, labo gelah arah mata enda turah dosa. Labo. Tuhan jadiken kerina si nasa lit i bas doni enda si banci sinen, si banci sinikmati, la kal bo ate Tuhan gelah arah e peturah dosa man banta. Tapi sebalikna, arah em si tuhuna min kita nggeluh sebagai kalak Kristen, banci mengucap syukur atas pemberian Tuhan bagi kita. Si peduaken, adi langa sidat si tuhuna, i jem kita make gegehta, pemetehta, kerinana si lit i bas kita enda, lako banci berusaha erdahin guna ndatken kai si nisuraken kita. Em kita nggeluh. Kuulihi ya, jenda lit penting. Ula ndigan pe kita sebagai kalak Kristen, penggurunta, ilahinta, Dibatanta, e harta, harta kebayakenta. Ula turang senina. Sebab nina i jenda i bas ayat 17, seh kal menarikna. Kai nina ngerana man banta? Doni ras kerina isina masap kap pagi. Tapi si ndalanken perentah Dibata nggeluh kap rasa lalap. Kuulihi ya, penting kal enda. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken perentah Dibata nggeluh kap rasa lalap. Keyakinan kalak si tek nandangi Tuhan memang enda. Aku enggo ndekah nggeluh. Piga-piga kalak bayak mate labo pernah kuidah ras motorna e ia itanemken. Anem gia pernah kang kuidah i bas TV ah. Lit nge kalak-kalak tertentu, e kin gelgel kesayangenna, lit sepedana, ras sepedana ndai ia itanemken. Tapi aku ndai kukataken, la enggo pernah kuidah. Bahken si ngerina tehndu kin, lit ipenna, ipen enggo tamana lapisna pake emas. E pe kapndu, e leben kena mulih, nina anak beru e maka teh kam. Leben kena mulih ya, enggo sikap man kami kuburna enda, nina. E maka terakap kari nukur isapta je, buat tang ena ndai. Talangi kapndu kotak ah ndai, pek, ipenah ndai ka pe kapndu terakap ka penggelken je, dat ka piga-piga ratus ribu. Ipen pe kapndu buat kang. Bayangken. Rugi kal iakap kalak e tanemken kebayaken ah ndai. E maka dahndu, adi siukuri i je, sue ras kitab Pengkhotbah ikatakenna dagam, sia-sia kal kepe kerinana nina, sia-sia. E maka turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas minggu sekali enda, gerejanta GBKP bagi ndai enggo ikataken, seh me kita njayo dekahna 80 tahun. E me kap mulai i bas tanggal 23 Juli 1941. I ja i bas paksa e gerejanta GBKP tetap denga idanai oleh zending negeri Belanda nari. E maka mulai tahun 1941, mungkin enda erkiteken tekanan politik si lit i tengah-tengah negaranta, maka enggo mulai ikurangi, bahkan isetop bantuan i luar negeri nari man gerejanta GBKP. Kasarna kal mau tidak mau, gereja GBKP harus njayo. Tentu banci siukuri, kuga kin situhuna resiko njayo ningen e dia. Sebab adi ercakap kita menyangkut masalah njayo, Harus lebe kita rukur ku bas kalak si mbaru erjabu. Dah kam kebiasaan-kebiasaan piga-piga keluarga kalak Karo dah kam, adi enggo mulai anakna erjabu, katakenlah anak dilaki i tengah-tengah jabu e, maka lit nge deba orang tua e, "Nakku, sada tahun enda ras kita i rumah. Kam muatsa juma si apai kal atendu jadi modalndu pagi. Gelah kenca enggo pagi cukup akapndu nakanndu, anakku, je kam pagi njayo." Kepeken i bas njayo enda, adi la kin lit si tuhuna komitmen njayo, eda kam gelarna ngenca kari njayo e. Sebab njayo ningen eda kam e gambaran lepas e i bas orang lain. Artina, lanai bergantung kepada orang lain. Atau i bas bahasa Indonesia e usur ikataken mandiri. Jadi, adi kalak enggo njayo bagi anak ndai, e maka i bas sada tahun e juma ia, enggo datna pagena, kai-kai deba suanna enggo lit modalna, e maka dungna, "Gua anakku, labo ate kami nembeh kam rumah enda ras permenena. Saja gelah enggo tehndu kal jenda nari ku bas wari si reh enda, anakku. Kuga si tuhuna nggeluh njayo e, e maka ma labo dalih kam njayo." "La dalih, Bapa, meriah kal ukur kami ras permenndu njayo." E maka ilengkapi me kerinana perkakas-perkakas njayona. Bage me nai njayo. Kasarna kal dehndu, la lit sira, e me la kal akapna mindo sira man orang tua. E kataken njayo, lang, la lit penukur isa pe nandai, ntah senndu nandai, Bapa, ntah senndu Bapa, e gelarna ngenca njayo, tapi praktek njayo e langa lit e. GBKP si tuhuna, bage me enggo 80 tahun dekahna. Tentu sinen, dari tahun ku tahun, lit nge iidah mungkin grafikna naik turun, kuga kin si tuhuna dibutuhkan i bas GBKP. Bagi sieteh ras, adi sekitar tahun 90-an, enggo usur kal idengung-dengungken man gerejanta GBKP, kuga gelah jemaat enda igelari jemaat si misioner. Kita dituntut gelah tuhu-tuhu kita banci njayo mandiri i bas dana, mandiri i bas daya, mandiri i bas teologia, em si tuhuna GBKP. Maka dehndu kuulihi, bagem GBKP enda dari tahun ku tahun. Puji Tuhan, erdahin Kesah Si Badia, maka genduari enggo teridah GBKP enggo mampu menghidupi kebutuhenna jine tanpa gia ibantu oleh gereja-gereja luar negeri, gereja-gereja induk si nai. Bahkan gerejanta GBKP pe enggo banci kita bersekutu ras PGI, DGI, bage pe gereja-gereja si lit i bas doni enda. E ngatakenca bahwa la kita ketadingen e. E maka kuulihi, ya, gerejanta GBKP secara organisasilah lebe ningku enggo kita njayo. Persoalenna genduari, apakah i bas erti jemaat enggo kita mandiri? E ateku sada penungkun. Apakah i bas erti jemaat enda enggo kita mandiri? Sebab adi secara kiniteken si tuhuna kita mandiri, khususna man banta Mamre, kerina kam dilaki, kerina kita dilaki. Adi enggo ikataken kita mandiri, adi enggo ikataken kita dewasa, si tuhuna lanai bagi anak-anak. Adi anak-anak biasana tehndu kin, kuakap kam pe tehndu nge. Mesui nde beltekna, mencret nde ia pagi-pagi ndai. E maka reh nina mamakna, "Itulah gara-gara kau makan es kemarin." "Iya, Mak, aku nggak mau lagi es." Tik nari reh tukang es, kelding, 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 kelding. "Mak, es. Mak, es." Bahkan ngandung kang pe ia la tukur es ndai, bagelah contohna katangku. Adi anak-anak. Tapi di kalak enggo dewasa ningen e la bage. Enggo lit si tuhuna i bas ia pertimbangan-pertimbangan yang positif. Jika ini aku lakukan, apa hasilnya? Jika ini aku perbuat, bagaimana akibatnya? Oh, kurang baik. Sudah, aku tidak akan lakukan seperti itu. Adi kalak dewasa. Tapi sayangna kuulihi, ugakah, sudahkah memang warga GBKP mandiri i bas erti erkiniteken? Genduari enda kam kuidah judi bola. Ndai ko la sada dua keluarga e maka tehndu enggo ratusan juta utangna maka tehndu. E langa dewasa kita e, turang senina. Lit ka genduari kataken togel. Gengkenna anakna rumah la man tinaruh, gelah banci nukur togel. Gengkenna la nginem teh susu, gelah banci nukur togel. E langa dewasa e. Tapi di kita enggo ikataken dewasa ndai kukataken man bandu. Sieteh hukum sebab akibat, ih, lo lit e ertina. Bicara pe jore aku erkite-kiteken judi enda, jalan setan enda, lit kap nina uang hantu dimakan setan. Ya, sudahlah. Lanai kita ngelakoken si bage rupana. Ise pagi enggo jera i bas biak-biak si bage rupana, kukataken man bandu, kam enggo mulai dewasa, kam enggo mulai mandiri. Bage pe kam nande kami Moria, kam nande Moria enda pe kap usur kam bage. Enggo me ndai ikira-kirana rumah nari senna berkat ku pajak melati. Enda kari nukur kurma, kari nukur kuning gersing, enda kari nukur ikan, si kerina enggo babana senna. Seh jah idahna loak maka tehndu. Yah, pagi enggo kabuat kalak e loak e lo tuhu e, enggo keri kapndu sen ndai man loak. Kurma parik ndai lalap kapndu tading bas pajak ah, endam. E situhuna ngatakenca aku, langa ka bo situhuna kam dewasa je. Si peduaken, babahndu e. Kuakap kam pe enggo angkandu eri. Lit ning kalak eda kam megati. Pernanden sipetsa kal usur ngerana. Pernanden sipetsa kal cekurak. E seri ras perik gedang tubi. Nina bagela. E maka man jagahan, lo pedah gedang sakal tubi. Tapi marilah, omongan-omongan yang keluar dari mulut kita, semuanya yang berguna, dapat dipertanggungjawabkan. E ngatakenca kepeken kita enggo dewasa. Adi ndai sinen i bas Pustaka Si Badia turang ras senina i bas kekelengen Tuhan. Adi i bas pengogen ndai enggo siidah kuga situhuna empat pemuda Israel. Empat kalak anak perana i bas Israel, i bas suku Juda, si i bas paksa e ikut ibuang ku negeri Babil arah Raja Nebukadnesar. Ise kin si empat kalak anak perana enda? Idah kam situhuna, nai si dahin i bas istana raja, lit pertama-tama kepeken dah kam adi kunin i jenda, e i bas keturunan ntah pe keluarga-keluarga raja. Ya. E nina Pustaka Si Badia. Si peduaken kalak bayak. Si peteluken kalak si memang kin tubuhna pe, bodina pe, la man pandangen. Kepeken empat kalak enda ndai situhuna, e kalak si tuhu-tuhu i tengah-tengah kalak Israel pe, kalak yang dipertimbangkan, lit hargana. Daniel, Hanaya, Misael, Asaria. Empatna me kapndu kalak enda ikut ibuang. E maka asum kalak enda ibuang, enggo piga-piga tahun ia situhuna i bas taneh pembuangen i Babilon. Maka ersura-sura me Raja Nebukadnesar gelah min lit ibahan pembantu-pembantu i bas istana. E maka isuruhna me ajudanna si Aspenas, "Tau darami, lit kuidah kalak Israel ah ndai si rupana pe, popona pe," e i bas bahasa Karo ya, "popona pe kuidah mehuli. Cuba darami." Singkat cerita, enggo me idat si Aspenas empatna kalak enda ndai. Namun, 3 tahun dekahna kari maka kalak enda ites baba ku istana. Jadi i bas persiapan-persiapan kalak enda pesikap-sikap daging, reh nina si Aspenas, "Yah, pekena-kena kena daging kena. Endi pangan-pangan entabeh si reh i bas istana nari? Enda ka tole nari anggur gelah minumen kena, gelah kena sikap gelah kena mejile man tatapen, nina Aspenas man kalak enda. Tapi kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan, Daniel, empatna kepeken kalak enda enggo lit sada komitmen i bas ia. Ndigan kal pe la nggit ia nadingken kai si enggo itekina rikutken ajaren agamana. Katakenlah minum anggur. Mungkin erbahanca mabuk. Enggo situhuna, itekatkenna lang. E maka kai kap ndu ipindona? Kira-kira kam adi i bas bahasa si genduari, bahasa Karona, Bapa, enggo me kueteh mehuli kal ukurndu man kami. Tapi labo padah latih ukurndu nikapken pangan-pangan istana man kami. Cukup nge man kami gulen-gulen ras lau meciho saja, nina kapndu si empat kalak enda. Tentu, Aspenas si enggo ipercayaken raja kuga gelah mehuli kari kalak enda, mbiar ia. Uga dikune kari kalak-kalak si man babanku bas istana e, kertang kari, kerah kari, lanai ayone kin pe lanai nggom kari kelbuk, gualah e. Tapi buktiken i bas 10 wari enda, ntah uga kin. Singkat cerita, bagem kepeken, hari ku hari, minggu ku minggu, singkat cerita, kepeken pemuda Israel ndai me si gantengna kal idah, kulitna pe kepeken em si halusna kal teridah, bahkan ciremna pe em si mejilena kal idah maka teh. Singkat cerita, kenca 3 tahun, kalak enda me terpilih erdahin i bas istana raja. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, erdahin Dibata. E kap jete kungatakenca man banta. Kuga situhuna kalak si tek nandangi Tuhan bagi ndai enggo kukataken man banta. Lit pengertinna. Lebih kasangken si Dibata sendiri situhuna si memperlengkapi kalak si enggo ipilihna. E maka dahndu, adi tema si seh man banta sekali enda situhuna ercakap menyangkut masalah ndalanken peraten Dibata, la sia-sia, la sia-sia. Teridah kepeken kuga situhuna si empat kalak enda ndai. Adi nina i bas Daniel ndai, lit i je ikatakenna, ya. Ogeken kai nina ikataken Dibata, mulai i bas ayat 17 bagian pertama. Man anak perana si empat e Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Hebat, ya. Tambah si e, man Daniel, ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. E man Daniel khususna e. Arah pemasu-masun Tuhan, arah pemere Dibata nandangi kalak enda ndai, kai iidah hasilna i tengah-tengah istana raja? Kuogeken i bas ayat 20 bagian C. Kai nina? Mulai gia i bas bagian pertama nari. Ola kenca kai gia penungkunen raja ntah persoalen si kuga gia si ibahan raja, anak perana si empat e beluhen njabapsa 10 kali lipat asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib, ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajaan e. 10 kali lipat. Kuakap ndai turang senina. Artina, la kepe sia-sia kalak si mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna. E maka kita dahndu genduari penurukur. Bagi ndai enggo kukataken, ula kal kari si anggap, ras ula kal kari si akap. Kalak si man tatapen melala idah maga-magana, jile-jilena, kebayakenna ras debanna, si damena pusuhna. E dah kam langa tentu e, teklah kam. Kalak si bage idahndu si bahagiana, e langa tentu e, langa tentu. Pernah mereda, kuakap enggo pernah pe begini. Sanga pelayanan aku i kuta. Lit sekalak, sada keluarga adi menurut pandanganku seh kal hebatna. Si dilaki kepala sekolah, Sentabi si diberu kepala sekolah. Di samping si ka ia ka ketua organisasi pasar erdaya uis ka i bas Tanah Karo ah. E maka si dilaki pe lit ka ia showroomna ka. Megati ka ia ka usur isungkun kalak e masalah jual beli tanah. Melala kal senna. E maka perbahan mekuah atena aku. Pandita, agi, kai kaka ningku man si diberu ndai. Kamlah deba muatsa jumanta nina, ih bujur kaka. Kin pe da kam loli inganku ergegeh jenda, ningku. Eh, nggak maka bage. Bo cangkulku la lit kaka ningku. Banci kutukur agi, piga atendu cangkul nina. Dua ningku. Mis tukurna cangkulku dua. Singkat cerita bage meter setengah kami jumana ndai muat. Aku ban la lit sen kupemoken, aku sendirilah erdahin juma ndai. Ia ban melala senna pemoken, suruhna babana Kabanjahe nari megati. Tapi kunen, si ngemona ndai kapndu, duh, dungkenca man Cigere, teruh gadung ah pe banci tunduh, ker, ker nina. Eh, tokeha ndai dekam kulcipen bas sapuah nari, jemakna awakna e. Adi kubahasaken, seh kal kemalina sadah ndai kerinana, sitik kal pelili ukurna. Bage-bagem kira-kira kubahasaken ya sentabi bahasangku enda. Bagem kapndu nina. Si ngomo ndai dekam setengah jam ah pe terakap kapna je tunduh mengker ia. Si tokeh ndai kapndu, kulcipen kapndu ia, kusungkun cuba kami. Apai kapndu damen pusuh si ngemo ndai kasangken si bayak ndai. Eh, contohna katangku, eh, maka dendu perlu kal kai pe ningen adi kita i bas Dibata, yakinlah kam. Eh, sak kai pe ningen kam intina kal pusuh enda nge. Pusuh enda nge. Adi pusuhndu e kin pe idahndu labo tenang, pikirna e pe idahndu terbaba-baba si tuhuna e, kadang-kadang kujah, kadang-kadang kuje, lari-lari bagena. Tapi dikune pusuh e kin pe tenang telah kam. Eh, yakinlah bahwa labo lit sitik kal pe kebiarenta menghadapi doni enda, sebab ketika kita menghadapi satu masalah penuh dengan ketenangan, biasana setengah masalah e minter dung. Lebih-lebih turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas situasi si genduari si sangana mewabah i bas doni enda. Si menurut informasi akap kin pe reh kurangna nge. Kuga pengaruh wabah corona enda ndai, tapi sebalikna makin meningkat. Jem si tuhuna kita sebagai kalak Kristen, harus kita dewasa. Harus kam dewasa. Lebih-lebih i bas erti dewasa e, harus kita mengandalkan Tuhan. Ntah mungkin lit si enggo kena i bas kita. Ula kal ndigan kal pe akapndu la lit Tuhan e perhatiken kam. Ingat, Tuhan memberikan kekuatan bagi kita gelah kita banci semangat. Ayat Alkitab lit ngatakenca man banta, hati yang gembira adalah obat. E maka sebalikna, adi pusuhta e getem, pekerahken tulan nina. La kin kapndu tambar nge. Jadi, jem si tuhuna kita harus dewasa. E maka, harapen kami, Tuhan e la pernah ngadi ngerana i bas situasi si kuga pe. Gereja GBKP pe la pernah ngadi i bas meritaken Berita Si Meriah anem gia situasi-situasi si kuga pe. Termasuk enda me salah sada kai kebijaken si ibereken Dibata arah GBKP, gelah banci kerina kam perpulungen enda ndengkehken kata Tuhan wari enda. Ola kam mbiar, ola kam mbiar. Tuhan e engkelengi kita. Ula kam mbiar. Bayangken kapndu empat kalak, kalak Israel, ia sebagai kalak asing i bas negeri Babilon. Ya. Alu kata si deban, beliganna kitik kal ngenca. Tapi justru istana raja Babilon banci iaturken kalak enda. Ise erbahanca e? Ndai enggo kukataken. Adi labo arah pemasu-masun Tuhan, adi labo i bas pendahin Tuhan, la tuhu. E maka, kuulihi, tema si meherga wari si sendah seh man banta. Kai nina ndai, ndalanken peraten Dibata. La mungkin meriah ukurta ndalanken peraten Dibata, adi labo kin Dibata e sendiri pe siteki perkeleng. Ndigan kal pe merat nge siakap ndalanken peraten Dibata e, adi labo kin lit sitik kal pe i bas pikiren ras pusuhta e, aku lit bagenda kitik-kitiken Dibata. Pernah nge lit i bas kam sakit? Mungkin pernahnya. Uga akapndu sangana sakit mekelek akapndu je ndai? Kai nge situhuna si turah i bas ukurndu e? Gua kal pe lit. Gua kal pe lit. Mungkin lit i je sada keputusen bas kam, "Tuhan, ampuni kal dosangku, Tuhan. Gelah sehat aku, Tuhan. Jenda nari pagi adi enggo sehat aku, tutus kal aku, Tuhan." Mungkin e bahasandu, ya. Sehat ban Tuhan. Ja ketutusenndu ndai? Ja arti pertotonndu ndai? Ya. Jadi kuulihi, em kepeken kerina termasuk gambaren kiniulin Tuhan e i bas kegeluhenndu, kegeluhenta. E maka kuulihi, marilah sekali enda silakoken perentah Dibata e alu meriah ukur, dalanken peraten Dibata. Yakinlah kam. Biasana adi kam bicara lima anakndu, lima anakndu, sada anakndu e dekam em si tutusna atena ndalanken sura-surandu. Pakat kita orang tua enggo siangke ari. "Nakku, apa, Mak?" Ih, minter mengaya ia. "Apa yang bisa kubantu, Mak?" Ih, "Ini, nakku, bisa kam angkatkan ini?" "Boleh, Mak." "Siap itu apa lagi?" Si empat ndai, "Nakku," ningen, "langa nakku," ningen, "langa kiam kujuh maka tehndu." Uga akapndu e? Bicara-bicara sungkun kalak e kam. Apai atendu anakndu e si ngenana? Ya, seri. Uga pe bahasana seri. Tapi bicara nukur sepatu atena, "Mak, ini kan udah dekat tanggal 17 Agustus, Mak. Sepatuku udah koyak, Mak," nina. "Iya, nakku. Iya, nakku." Kuga kal pe dah kam, orang tua e kita sendiri pe dah kam, meriah kal nge ukurta mereken, nehken pemindon e. Yakinlah kam. Yakinlah kita, Tuhan e pasti ngidah kerina si mehuli, adi kin memang i bas kita ndalanken peraten Dibata e pe alu ukur meriah. E maka bagem i bas wari si sekali enda turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, ola ndigan kal pe kita hanya mengandalken pengenen matata. Ola hanya kita mengandalken sura-sura ukur daginta, ula. Tapi marilah kinitekenta e situhuna silakoken. Kinitekenta e siyakini, megegeh Dibata, sebab kai nina ndai i bas invokasio. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge, ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. E kata-kata Jesus. Bicara kubahasaken, adi kita situhuna ndalanken peraten Dibata e alu ukur meriah, pintar kita. Beluh kita milih, nentuken pilihen yang tepat. Beluh kita memutuskan satu putusan yang benar. Sebab ingat, Tuhan e nampati kita, sieteh e. Jadi bagem dage kita sekali enda gelah bage kita kalak si tek nandangi Tuhan, ndai enggo ibabai. Enggo 80 tahun dekahna GBKP Njayo, marilah kerina warga GBKP, kerina kita, dewasa kita i bas kiniteken. Bertobat kita, si langa lit kesadarenta ku bas hal-hal si mehuli e. Tadingken kerina si la mehuli e, yakinlah kam, gua kal pe ibereken Dibata terbelinen si mehuli man banta, lebih kasangken si e. I bas segala hal, yakinlah kam, berkat-berkat Tuhan akan melimpah bagi saudara-saudara man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Jahwe, Dibata kami si ni Surga. Enggo ibegi kami kataNdu, pasu-pasu kal kami, Tuhan, gelah i bas kami ndengkehken kata enda. Reh tetapna ukur kami ndalanken peratenndu e, sabap tek nge kami megegeh kal kuasandu, tek nge kami mbelin kal keleng atendu. E maka, erdahin Kesah Si Badiandu, la sia-sia, o Tuhan, katandu si begi kami sekali enda, tapi turah i bas ukur kami, seh maka pikiren kami pe rukur mikirken ku bas hal-hal si positif. Lanai kami ngandalken kai si niidah kami saja, tapi ngandalken kiniteken kami, ngandalken Kata Tuhan, sebab tek kami, Kata Tuhan e me situhuna si banci mereken nggeluh sempurna, dame kami. I bas Jesus Kristus, aloken Kam pertoton kami, Bapa. Amin. Dage enggo sibegiken Kata Dibata, mari dage sinyataken Kata Dibata si enggo sibegiken kita ndai, alu ras-ras kita kerinana ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kumohon Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, marilah sibegiken Kata Dibata guna empalasi kita nehken persembahen man baNa i bas wari enda. Nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Dage, marilah sisehken persembahenta, raduken si e kari rende kita muliaken Tuhan alu ibabai song leaderta. Mari ertoto kita man Tuhan kerna persembahenta. Bage pe perlu ertoto kita i bas ukurta sekalak-sekalak. Gelah Dibata tetap si masu-masu kita, sekaligus kari ibabai kami i bas doa syafaat. Mari ertoto kita. Jahwe Tuhan Bapa kami si badia si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas mere man bandu? Ngaku kami, Tuhan, maka kai pe si lit i bas kami enda, bekas campur tandu ras pasu-pasundu kepe, seh maka tergejap kal nanamna man kami sekalak-sekalak. Maba kiniulin, baik man pribadi kami, keluarga kami, si deban, termasuk pe enda kami jadi persembahen man bandu. Aloken Tuhan persembahen si nisehken perpulungenndu, gelah persembahen enda tuhu-tuhu erguna, desken bau si merim i adep-adepenndu, si erbahanca gerejandu megegeh, bage pe reh mbarna beritandu si meriah. Jahwe Tuhan Bapa si Badia, Kam tetap si nambah-nambahi kerina si mehuli man kami. Kai pe pendahin ras usaha anakndu kami kerina ngawan ni perpulungen enda. Khusus si mehuli e, pasu-pasundu Tuhan. Gelah e pe banci erbahanca reh megegehna kami, bage pe reh malemna ate kami, rikut reh beluhna kami, makekenca guna kemulian man Kam saja. Jenari Bapa si Badia, erpengarapen kami, gelah Kam ka si nehi kai si nisuraken kami kerina ngawan ni perpulungenndu. Anem pe erbage-bage sura-sura kami, Tuhan, i tengah-tengah perpulungen enda. IetehNdu kap apai si mehuli man sehenta. Ngarap kami, Tuhan, Kam campur tan, gelah i bas campur tanNdu e, peturah malem ate kami i bas seh sura-sura kami. Lebih-lebih, Bapa si Badia, pengharapen kami, gelah Kam, Tuhan, tetap njagai kami, lebih-lebih i bas situasi si genduari enda. Bungkus kami alu kuasa darahNdu. Tek kami, megegeh kuasa darahNdu mbebasken kami i bas kebiaren-kebiaren nari. Tek kami, megegeh kuasa darahNdu si erbahanca kami megegeh menang i bas kebiaren-kebiaren nari. Bapa si Badia, ertoto kami man bandu. Gelah adi banci pedauh Kam i bas doni enda nari, virus corona 19 si enggo piga-piga tahun mewabah. Megegeh kuasaNdu, Tuhan. Adi lawes i bas doni enda nari, banci ka kerina kami manusia beraktivitas bagi si enggo-enggo. Jenari Kam erbahanca kami megegeh. Anem gia situasi-situasi si bagenda rupana, la urak kiniteken kami, Tuhan, janah la ka urak pe pasu-pasuNdu man kami. Pengharapen kami sehat mejuah-juah, bage pe megegeh kami erkite-kiteken Tuhan nampati, gelah banci tercukupi kami ka kebutuhen-kebutuhen kegeluhen kami. Jahwe Tuhan Bapa si Badia, ibegi kami beritana lit piga-piga ngawan ni perpulungenNdu si terpapar corona enda, Tuhan. Tuhan, kelengi anakNdu enda. Tetaplah Kesah Si BadiaNdu jujurkenNdu man bana. Megegeh darehna i bas melawan kerina virus-virus si bagenda rupana. Tek kami, kuasaNdu gegehen kasangken kuasa pinakit e. SampatiNdu ia sada persada, Bapa. Erdahinlah Kam alu kuasa Kesah Si Badia, gelah arah litna kinitekenna e, pakeke semangatna guna ngelawan virus corona. Anem pe kekelengen kami enda deba irawat i rumah sakit. Anem pe kekelengen kami enda mungkin deba isolasi mandiri. La sia-sia, Tuhan, usaha si ilakokenna e, si erbahanca tuhu-tuhu ia megegeh ras terbebas. Sampati kal ia, Tuhan. Ula taktakiNdu dosa erbahanca kami kena, tapi keleng ateNdu e lah itambahiNdu, gelah kami terbebas. Jenari Bapa, lit piga-piga keluarga si enggo ka lanai kuh erkite-kiteken corona enda. Kam si ngapuli ia, Tuhan. Megegeh ia erkite-kiteken Tuhan. Janah pengharapen kami, ula ndigan kal pe kerina kejadin e engkurangi kinitekenna, tapi sebalikna, lit kepeken cara-cara Tuhan si lebih mehuli, kehendak Tuhan nandangi keluarga enda. Bapa si Badia, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu kerna runggun GBKP kilometer 7 enda. Pasu-pasu gelah tetap megegeh. Anem gia la banci kami jumpa tatap muka i bas kebaktin kami. Tek kami mbelin kuasa Tuhan erdahin arah cara si bagenda. Sada kami kerina, anem gia sirang-sirang. La kesirangan kami e erbahanca kami la megegeh. Tapi erkiteken kuasa Tuhan, megegeh kami kerinana i bas persadan. BPMR, kerina pertua diaken, keluarga, pandita, keluarga, bage pe si enggo emeritus, kerina e ipasu-pasu Kam, Tuhan. Ikawali ras tetap erdahinlah Kesah Si Badiandu. Maka tetap denga terang teridah i bas kegeluhenna Kesah Si Badia e, si banci nerangi ngawan ni perpulungen enda kerina. Jenari kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah runggun enda. Tuhan jagai, Tuhan masu-masu. Bagi kai ndai si begiken kami wari si sekali enda. Mandiri kami i bas kerinana, gelah teridah tuhu-tuhu Tuhan kepeken ngajari ngawan ni perpulungen enda. Kerina kategorial pe pasu-pasu, maka radu bertumbuh kami kerinana. Bapa si Badia, itotoken kami pe kerina kami si muat bagin i bas wari si sekali enda, i bas pelaksanaan kebaktin kami, subuk liturgis, subuk pengkhotbah, subuk song leader, subuk pemusik, subuk operator, subuk pertua diaken si ban persikapen, kerina kami, Tuhan, si banci atan wari si sekali enda. Pasu-pasu banci mbereken si mehuli ku bas pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Ngaku kami, Tuhan, enda ka ngenca si banci ibahan kami, ipersembahken kami guna Tuhan i bas wari enda. Jenari, o Bapa, erpengharapen kami, gelah Kam ka tetap si njagai kami kerina mejuah-juah. I bas sada minggu enda kai pe aktivitas kami, terbungkus kami erkiteken kuasa darahndu, la pang kuasa-kuasa virus corona ngkenai kami. Gelah mejuah-juah, megegeh, malem ate kami. Babo si ampuni salah dosa kami, gelah si mehuli tetap sikerajangen kami. Terpuji Kam Bapa, aloken Kam persembahen kami, begiken Kam doa syafaat kami, sebab reh kami nehkenca bandu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Dage sidungilah kebaktianta i bas paksa enda, seh kita ku bas perpadanen man Dibata alu responsoria. Kubenaken, Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Dage, mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu simuliaken Tuhan sekali nari ras kita rende si ibabai song leader pemusik. Mari ras-ras kita nutup perjumpan enda. Alu ras-ras kita ertoto mbelasken pertoton si enggo iajarken Tuhan Jesus man banta, pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah min kami iduri si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus. Dage, guna pegegehi kam i bas ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata man bandu sekalak-sekalak. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nanahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, ertoto kita sekali nari man Tuhan, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, malem dingen meriah ukur kami i bas paksa enda Tuhan. I ja kebaktin kami, pemenana, pertengahen seh pendungina, enggo erdalin alu mehuli. Igejapken kami i bas diri kami masing-masing, Kam enggo hadir i tengah-tengah kami, o Tuhan. KataNdu enggo ibegi kami, o Bapa. Bere tole kami hikmat kepentaren guna ndalankenca i bas kegeluhen kami, gelah banci kami jadi saksi-saksiNdu si nggeluh. Bage pe pasu-pasuNdu enggo ialoken kami kerinana, o Tuhan. Bapa kami si badia i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kemahenNdu pertua kami, si enggo jadi liturgis i bas wari enda. Pasu-pasu Kam tetap pelayanenna, Tuhan. Bereken Kam kesehaten kejuah-juahen man bana, bage pe seisi jabuna, tetap jadiken Kam keluarga si tetap malang man baNdu, Bapa. Ertoto khusus kami, Tuhan, nandangi kemahenNdu pendeta kami, si enggo nehken kataNdu man kami kerinana i bas paksa enda. Mindo kal kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia ras seisi jabuna. Bereken Kam tetap hikmat kepentaren ku tengah-tengah kegeluhenna, Bapa, gelahna keluarga kemahenNdu enda pe, Tuhan, tetap jadi keluarga si tetap nehken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Pake Kam tetap ia, gelahna kegeluhenna pe banci tetap jadi alatNdu guna meritaken kemulianNdu, Tuhan. Kerina kebutuhen seisi jabu pandita kami enda, Tuhan, Kam si ncukupkenca. Kerna pelayanen pe si tetap ilakokenna, Tuhan si masu-masusa, gelah alu bage Kam pe tetap termulia arah keluarga kemahenNdu enda. Bapa kami si badia, kerina kami pe si enggo ambil bagin, Kam tetap si masu-masu kami, tetap bereken Kam hikmat kepentaren man kami, gelahna ngasup kami jadi alatNdu, guna terus erberita kerna Kam. Enda me toto sembah kami, Bapa, isehken kami kegeluhen kami man baNdu. Reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan, ras Juru Selamat geluh kami. Amin.